Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio. Ydych chi yn iawn ac yn saff? Heddiw dwi'n eisiau I trafod am y bethau sydd yn berthnasol i'r iaith, yn enwedig I dysgu'r y iaith. Mae rhain yn berthnasol nid yn unig i'r dysgu'r Gymraeg, ond hefyd i'r dysgu ieithoedd eraill. Ond yn gyntaf, efallai mae'n angen I mi I esbonio sut ydw i'n yn gwneud y fideo hwn ynglyn at y iaith. Fel yr esboniad yw, anniferol yn y gorffennol, roeddwn ni'n ysgrifennu bethau lawr yn fy nyddiadur, ond dwi'n ffeindio mae'r fformat y fideo yn fwy cyfleus, nid yn enwedig I nodi bethau lawr, ond I golygu bethau wedyn yn y tro dyfodol. Achos pan dwi'n ysgrifennu bethau I lawr yn y dyddiadur, dwi'n ffeindio mae angen I fi I ysteddu lawr ac cymryd amser I darllen trwy'r dudalen. Ac efallai mae hynny yn angen mwy o'r amser ac egni I ddiwys pa nodiadau dwi'n eisiau I darllen neu golygu yn ôl. Ond yn hytrach yn y fformat fideo, mae'r holl peth yn hollol cyfleus yn gynharach. Achos gyda'r categoriau dan y playlistau, mae'n jyst mor hawdd I dewis y playlist ac hefyd I dewis y fideo sydd dwi'n eisiau hefyd. Dyna y rheswm pam. Nawr te, I troi at y pynciau dwi'n wedi ei darganfod yn y dyddiau diweddarach, sef roeddwn ni yn sylweddoli mae'r gwahaniaeth o lefelau pan mae rhywun yn dysgu unrhyw iaith. Mae y dysgwr yn dechrau yn gyntaf gyda'r lefel gyntaf, sef y lefel o'r llythrennau, lle mod mae'r dysgwr yn dysgu manylion o bob lythren, sef y seiniau ac hefyd yr amganiad cywir o bob lythren. Dyna'r lefel cyntaf. Wedyn, yn y ail lefel, mae hynny lefel o'r geriau, lle mod y dysgwr yn dysgu ac yn adeiladu y gerfa I fod yn fwy rhugl yn fynegiad yn yr iaith. Ac yn y trydydd lefel, mae'r wedyn hynny dysgwr yn canolbwyntio ar syniau yr iaith, unwaith eto, ond nawr, mae'n canolbwyntio ar y syniau o'r brawddegau enghraifft yn hytrach na'r lythrennau. Ac mae dysgwr yn canolbwyntio ar brethediad o cynhyrchu y syniau cywir. Achos os nid yw yr syniau yn gywir, na fyddent y gwrandawyr yn deall beth sy'n wedi ei trafod enghraifft. Felly mae'r y syniau cywir yn holl pwysig yn dydy. Wedyn, yn y lefel pedwerydd, pan mae'r dysgwr wedi meistrioli cynhyrchiad o'r syniau cywir, mae'r y lefel pedwar, yr un sydd berthnasol I gyfathrebu oddi wrth y siaradwr i'r gwrandawyr. Lle mod yr
darlleniaeth yn y meddyliau y siaradwr yn cael ei trosglwyddo i'r meddyliau y grandawyr. Y rheswm pam ydw i'n gwahaniaethu rhwng y pedwar lefel yw roedd ni yn sylweddoli mae'n ein pwysig i fod yn adnabyddus o'r pa fath o lefel ydw i arno fe pan ydw i'n dysgu ac yn enwedig yn lefel 3 a 4 achos mae'n holl pwysig i ganolbwyntio ar pethau sydd yn angenrheidiol i canolbwyntio arnyn nhw yn hytrach na'r canolbwyntio ar y pethau sydd yn berthnasol i'r lefel o dysgydiad yn yr iaith. Achos fyna'r yn tybied fy mod yn y lefel 4, sef y lefel lle mod fy'n angen i ganolbwyntio ar trosglwyddo y darlleniaeth yn fy meddyliau yn uniongyrchol i'r clustiau y grandawyr yn hytrach na canolbwyntio ar y gweithreded o cynhyrchu seniau yr iaith cywir. Achos pan rydyn ni yn canolbwyntio gorfod ar y gweithrededd o'r cynhyrchiad y seniau trwy'r ffocysu ar yr ardal rhwng fy gennau, mae hynny yn actio fel plocyn baglu sydd yn achosi fi i syrthio neu i betryso pan dwi'n eisiau i siarad rhywbeth yn rhugl. Felly, mae'n amlwg i mi mae'r trydydd lefel yn fwy tebyg i lefel lle mod dysgwr yn dal at y cyfnod o dechreuad i dysgu yr iaith, ond yn y lefel 4 mae'r dysgwr yn y dechreuad o cyfathrebu yn yr iaith. Ac felly, yn y 4th lefel, mae'n hollbwysig i'r dysgwr i dysgu sut i cyfathrebu yn yr iaith. Felly, mae'n tebyg i mi mae'r sut i gallu siarad unrhyw iaith yn rhugl yn cymwys dysgu sut i siarad yn y smooth ac yn wych ac i cyfathrebu yn yr modd sydd yn pleserus i gwrando ato fe ac nid jyst i tynnu, but hefyd i gadw y sylw y gwrandawyr. Felly, sut i gwneud hynny? Wel, fy ateb yw dwi'n dal yn trio i darganfod, ond yn y dyddiau diweddaraf dwi'n wedi defeisio gemau i'n helpu fi i gwneud hynny. Dwi'n galw y gemau hwnnw gêm gair solitaire sydd dwi yn ei chwarae yn ganol y nos pan dwi'n ymmethu i gysgu ac felly, fel hynny, maen nhw'n yn fwrdd wych i diflasu fy hun i mynd i gysgu. Ac mae'r dwy fath ohonyn nhw, mae'r y fath symlach ac mae'r un sydd yn cymhlethach. I esbonio sut i chwarae doi gêm, yn gyntaf, dwi'n dechrau gyda'r lythren A. Er enghraifft,
A ar gyfer ardderchog. Ond mae'r gair angen i fod am leiaf 4 syllaf. Felly mae'r gair ardderchog yn annilys, ond mae'r gair ardderchogrydd yn dilys. Yn y fersiwn symlach, wedi gwneud hynny, dwi'n am symud ymlaen i'r llythren nesaf, sef y llythren B. Unwaith eto, mae'r gair, er enghraifft, banana yw annilys, oherwydd mae banana yn cynnwys 3 syllaf. Ond mae'r gair bendigedig yn dilys, achos mae'r gair yn cynnwys 4. Wedyn, dwi'n yn symud i'r trydydd llythren, sef ec. Unwaith eto, mae'r gair cywilydd yn annilys, achos mae'n hynny yn cynnwys 3 syllaf, ond mae'r gair cywilyddus yn dilys, ac ati. Felly, dwi'n symud drwy'r holl egwyddor hyd at y llythren olaf, sef y. Wedyn hynny, dwi'n troi'n unwaith eto at y cyntaf llythren, sef a. Ond y rheol yw, does dim caniatau i rybwll yr un gair sydd wedi ei dodi cynt o'r blaen, ac pan dwi'n ymmethu i gysgu, dwi jyst gwneud hynny, hyd at dwi yn fynd yn flinedig ac can gallu syrthio i'm cwsg. Yn y fersiwn cymhlethach, mae angen nid jyst i rybwll am y gair, ond hefyd i siarad amdano fe, ond yn enwedig i ateb 4 cwestiynau amdano fe, sef y cwestiwn 1, beth yw yr esboniad o'r gair? Y cwestiwn 2, enghreifftiau o'r gair. Y trydydd cwestiwn, enghreifftiau o bethau sydd ddim y gair. Ar y cwestiwn 4, enghraifft o'r pryd ydych chi'n wedi eich cael profiad gyda'r gair neu gael cyffwrdd gyda'r gair. Felly, os dwi'n yn dechrau fersiwn cymellach gyda'r llythren A, gyda'r gair ardderchogrydd, felly i ateb y cwestiwn 1, dwi'n yn dweud mae'r ardderchogrydd gair enw sydd yn disgrifio rhywbeth sydd yn fendigedig. Er enghraifft, mae'r hynny ateb i'r cwestiwn 1. Yr ateb i'r ail cwestiwn yw enghreifftiau o pethau sydd yn ardderchogrydd. Yn ateb i'r ail cwestiwn, dwi'n yn rhoi enghreifftiau o ardderchogrydd, fel pan rhywun yn ennill medal yn y gemau Olympaidd, mae'r hynny enghraifft o'r ardderchogrydd, neu pan rhywun yn ennill rhywbeth yn rhyw gystadleuaeth, mae hynny hefyd enghraifft arall o'r ardderchogrydd. Ac i ateb y trydydd cwestiwn, beth nad yw enghreifftiau o'r ardderchogrydd?
Felly, I ateb hynny, dwi'n yn gallu dweud mae'r rhywun sydd yn wedi trysoddi deddfau neu rheolau pan gyrru y car, ac enghraifft pan mae rhywun car yn hebio goleuadau traffig, pan mae'r golau yn coch, mae hynny ddim yn enghraifft o addechrwydd. Felly, I ateb pedwerydd cwestiwn, dwi'n gallu dweud pan oeddwn ni yn anrhegu arian tuag at rhyw elusen, mae hynny enghraifft o pryd pan oeddwn ni yn cael gyfarth gyda'r ardderchogrydd. Felly, wedi gwneud hynny, dwi'n gallu symud ymlaen i'r llythyren nesaf, sef y llythyren B. Ac yn y llythyren B, ar gyfer y cwestiwn gyntaf, am y gar, dwi'n yn gallu crybwll gar fel bendigedig, sydd yn cynnwys 4 syslaf, ac I ateb y cwestiwn gyntaf, dwi'n gallu dweud mae'r bendigedig gar ansoddair sydd yn disgrifio rhywbeth sydd yn hyfryd. Ac ati, ac dwi'n gallu gwneud hynny y holl nos tan dwi'n yn dod yn fynedig ac gallu yn syrthio I gwsg yn syth ymlaen. Ac wedi gwneud hynny tro ar ôl tro, nos ar ôl tros, achos mae'n pwysig I gwneud hynny yn rheolaidd, dwi'n darganfod mae'r gwrthodiad o siarad yn cynyddu yn hawster ac ysmwythder ac hefyd yn mwynhad. Achos mae dyna'r y peth sydd yn hollbwysig yn mwynhau yn siarad yn yr iaith. Achos os ydych chi'n mwynhau yn gwneud hynny, mae'r gwrandawyr yn mwynhau I clywed hynny hefyd, ond ydy. Ac wedyn, pan roeddwn ni yn cyrraedd at y pwnc hwnnw, dwi'n yn darganfod mae'n hollbwysig I canolbwyntio am y pynciau sydd ydych chi'n eisiau I cyfathrebu ac I anghofio unrhyw peth arall. Felly, mae'n pwysig I anghofio am sut I cynhyrchu y seniau yn yr iaith, ond just I cyfathrebu y pynciau sydd angen I trosglwyddo i'r gwrandawyr. Felly, mae'n pwysig I fod yn trefnus yn eich meddyliau, a mae fy meddyliau yn dod mwy fel meddylwedd dangosiad, enghraifft fel PowerPoint. Dwi'n yn dychmygu y pynciau dwi'n eisiau I cyfathrebu ac i'w trefnu nhw yn rhestr neu trefniant yn fy meddyliau, yn fy ngof, ac felly I trosglwyddo hynny sydd ymlaen tuag at y gwrandawyr. Dwi'n meddwl mae'r allwedd air yn y sefydliad hon yw gweliadau neu yn Saesneg to visualise. Os ydych chi'n gweliadau eich meddyliau cyn I traddoddi nhw tuag at y gwrandawyr. Mae hynny yn galluogi y siaradwr I mynegu ei feddyliau yn effeithiol tuag at y gwrandawyr. A dyna ni, dyna y peth I gyd.
am y tro hon. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadwch yn saf a chwyl.